И бала дерриге дуьненахь муха бу аьлча, хьуна дагадаа тарло, керстанехан махкашкахь я дуккха пачхьалкхаш ехаш ма ю, мацалла ма яц аьлла. Вай тӀехь билгалдийр ду и дуьненахь йолуш йолу мацалла, дуьнен чохь лаьтташ йолу мацалла. Ткъа кхерамах дерг аьлча, и кхерам массо а агӀор, и кхерам дуьнен чуьра дӀадаккха дагахь, адамо хьоьгуш долу къа, хӀора пачхьалкхо шен махкахь беш болу белхаш цу тӀехь, Ӏедалш, цу хӀуманна дехкина набахтеш, цу гӀуллакхана хьежадо ахчанаш, камнаш массанхьа дӀахӀиттайо, и дерриге лелаш доллушехь, иза, хӀора а пачхьалкхехь ала мегар долуш, и дерриге доллушехь, цхьа а пачхьалкх яц тахана, цхьа а пачхьалкх шена чохь паргӀат, кхерам боцуш ваха йиш йолуш, цхьаллиг цхьа пачхьалкх. Кхин хӀума ца хилча, кхин боккха кхерам вай ца бийцича, хьайн хьо чохь воллушехь, хьо дӀавуьжуш буьйсанна некъ къовла деза-кх хьан. Хаьий хьуна, и маршо цу арахь елхьара, хьан и къовла дезар дацарий? И къовлуш ца хиллий паччахьаш а цхьаьна. Паччахьаш, дуьненан паччахьаш, халифаш. И некъ къовлуш ца хиллий, цуьнан тухуш догӀу церан неӀар тӀехь хила а ца хиллий. Хьо кхетий тӀаккха, тахана адамех болу кхерам, барам муццул боккха бу, адаман шегахь и оццул кхерам буйла ца хууш. Ахь ойла ехьа, тохара заманашкахь паччахьо шен неӀарна тухуш хила доцуш долу догӀу тахана лайний цхьаьна тоха деза-кх иза. Лайний цхьаьна тоха деза-кх и тахана. Иштта дац хьал, хьо паччахь вац, я хьо хьаькам а вац, я цхьанний зе-зулам ца дина, я цхьаьнца хьан дов дац аьлла, хьо паргӀат чохь ког хецна, дӀавижа хӀуттий хьо, хьо чохь волуш, хьал дуьйцу вай. Хьо ара а ваьлла, хьан гӀуллакх дӀавоьдучу хенахь чохь цхьа а воцуш, ахь хӀусам къовларна, и вай дийца а ца дуьйцу. Хьо чохь хилча а цхьаьна, и некъ къовлаеш, оццул кхерам муха хир бу, и кхерам болуш бу-кх дуьнен чохь тахана. Муьлха пачхьалкх ю, муьлха меттиг ю, муьлха мохк бу, керста а, бусулба а, хьайн луъу мохк схьабаккха, шен неӀарна догӀу тоха ца дезаш меттиг мичахь ю? Ахь ойла йой, паччахьий а цхьана хенахь тоха ца дезна долу догӀу тахана массерий тоха деза. Хьо кхетий, муццул кхерамаллехь дехаш ду адам кху дуьнен чохь. Ша верриге а иштта вехаш хиларна, вай терго йина я тидо йина а хир дац цу балхана, цу вешан дечунна, иштта дан дезаш ду-кх иза, иштта деш ду-кх иза, массара а къовлуш ю-кх иза дӀа. Аьлча санна леладо хир ду, цунна кхин тӀе терго ца йоьдуш, оццул чӀогӀа и кхерам вайна юкъахь болу адамашна юкъахь, дуьнен чохь лаьтташ болу и кхерам а дукха чӀогӀа оццул барамца адам цу юкъа дӀадоьлла, ша кхерамаллехь дехаш дуй а ца кхеташ и адам. Цу кхерамаллехь ша дуй а ца кхеттал чӀогӀа оцу кхерам юкъадахана, цу кхераме дӀамарзделла иза. Иштта хила безаш бу и кхерам моьттуш. Иштта и кхерам боцуш вуьшта хуьлийла а дацара кху дуьнен чохь, кхечу кепара дахар хуьлийла а дацара аьлла хеташ, оццул адам дӀадоьлла оцу кхерамаллехь даха. Ткъа и кхерам цунах дерг ду АллахӀа дуьйцург кху аятехь. И кхерам мацалла, ткъа мацаллах дерг аьлча, тахана дуьне дехаш ду. Дуьне дехаш ду, дукха рицкъ хӀаллакдеш, ша хӀун дуур ду ца хууш. Хьо дика хьаьжча, къечарна юкъахь дуккха а хьуна карор волуш, тохара паччахьий ца хилларг цхьаьна дан рицкъ долуш шен шуьний хӀоттош. Я шуьний хӀоттадар Ӏадат а дӀадаьлла нахана юкъара цхьа юург хьалха юьллуш. Масийтта кепара даарш ду хьалха дилла дезаш цӀа ваха хууш хенахь. Юха и дерриге хьаькхна дӀакхуьссуш ду шолгӀачу дийнахь. Буьйса яьккхина кхо, мигир дац и ваахь, и даахь. олий. Оцу кепара рицкъанца дехаш долу адам мацаллехь ду, я и мацалла хӀоьттина боху вай, боху. Цкъа хьалхара аьлча, дуьнен чохь яа бепиг юьхк йоцуш, мацалла леш адамаш дуйла, мацаллин дуьнен чохь леш хӀора минотехь цхьа адам дуйла, цуьнга хьажа хьо, цхьаъ, и тӀехдаьллачул тӀаьхьа шолгӀа, шолгӀа, кхидӀа дисина долу дуьне, дукхах долу дуьне дуьзина ма ду, дац хьуна. И дуьзинарг ду, и дуьзина долу дуьне, иза долу мецчаралла а меца ду. Меца адамаш дуй, боккъал даа кийра дегӀийта рицкъ доцуш, и шайн кийра мацбелла долу адамаш, царалла а меца ду и дуьзина долу адамаш, и буьзина болу нах. Уьш бу и хала хуьлуш берш даиманна. Уьш бу даиманна меца хуьлуш берш. Мел хьолан даа хьалаьцча, вуьзинарг ца караво-кх хьуна. Мел дика воллу, паргӀат воллург ахь хьалаьцча, вуьзина ца го-кх хьуна иза цкъа а. Даиманна хьаьдда-ведда, цу рицкъан тӀаьхьаваьлла, шен дин Дела а вицвина, ша вицвина, лелаш вац кху дуьнен чохь. ХӀора а, хӀора а ахь схьаваьккхича, ала мегар долуш. Хьал вайна юкъахь лаьтташ долу хьал дац иза. Делан динах долчунца бала кхача а хан ца карош, Делан динах дерг Ӏамо, Къуръан тӀе хьажа, я суннат ламаз дан, суннат ламаз хӀун хила деза, маса минот йолу хьан цунах? Пхиъ ламазаца долу ахь, ялсамани чохь хӀусам юху хьуна аьлла долу суннаташ мукъана кхин совдеш ца дийча, уьш мукъана ахь кхочушдича, массо а минот, дийнна 24 сахьтана юкъахь ахь дӀалуш ю цуьнан. Мел дукха елча, лохьа цхьа 20 минот. Кхин сов ма луш яц, вай деш долу ламаз барамца царна дуьстича. 24 сахьтах дӀаяла 20 минот йоцуш, 20 минот йоцуш, сиха дохкуш, цу рицкъан тӀехь девлла дац вай? Шуьне охьахуьлуш даъаш, хьалха охьадуьллуш рицкъанаш, масийтта кепара рицкъ ца хилча, цунах тоам ца хуьлуш, тӀедухуш долу духарш, дийнахь шозза хуьйцуш ца хилча, шен тӀе ваха хӀума ца хеташ. Иштта дӀадехаш дац адам? Цу шен дерригенна а, цу ша Дала шена деллачун цу дерригенна а баркалла хила а лара а ца деш, шен доцучуьнга хьоьжуш, Дала шена деллачуьнга ца хьоьжуш. Мацаллина тӀедогӀу духар а доцуш, дуьнен чохь дуккха а адамаш леш лаьтташехь, и шен бӀаьргаш схьагуш лаьтташехь, тӀаккха АллахӀа шена оццул деллачух Далла баркалле ца хуьлуш, шен мел доцург дагардеш, хӀара яц, кхин яц, тӀеюхучух, юучух, тӀехуучух, иштта кхидӀа мел долчух реза доцуш дехаш дац адам? И ду и адам мацаллица дехаш хилар, мацалла цу адамехь хилар, шен кепара дуьстича и ду цига. Вуьшта къаьсттина долу хьал аьлча-м, къаьсттина мацалла цхьана хьолаца боккъал дуург доцуш, мацалла хӀоттаяр ду, амма цхьана генахула, цхьана генахула маьӀнаца хӀара хьал а ду цу юкъа доьдуш. ХӀокху кепара долу хьал а. Мел чӀогӀа вехаш верг а цхьаьна хьуна меца караво, цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна билгал а дора, хьал и дукха ахча, бахам хилар дац хьуна аьлла. Хьал хьо кхачо еш, Дала хьайна деллачух тоам беш хьо хилар, хьо хьолада ву хьуна. Миллионер хьо ву хьуна, Дала хьайна деллачух тоам беш хьо валахь. А баккъал а волу миллионер ша къехетий ирхъолло хьуна. ДӀахьажа хьо масалш. Вай къоман юкъахь хӀинца кху бетташкахь лелла а лелаш долчаьрга дӀахьажа хьо. Миллионераш бу хьуна ирхъотталуш берш даиманна, дукха хьолахь я царна юкъахь дукхах берш. И миллионераш бу хьуна ша-шен топ тухий леш берш. ХӀунда аьлча хьол а чӀогӀа ша меца хета цуьнан. Хьол а чӀогӀа мацвелла хуьлуш ву иза. Хьан долчул а доцуш ву и миллионер. Хьан долчул а шен ду аьлла ца хета цуьнан. Цундела и хьол а хьалха волу сиха лей дӀа кху дуьнен чуьра. Дукха бала ла ца лой. И миллионаш дукха кӀезиг а хуьлий. И бала дукха ла ца лой, и мацалла кху дуьнен чохь кхин дӀакхехьа а ца лой, ирхъолло иза. Миллионерашца, миллионашца кху дуьнен чохь вахалур ма вац. КӀезиг ма ду миллионаш олий, ирхъолло иза. Хьо кхетий, баккъал долуш долу хьал ду иза. Бакъ йолу мацалла иза ю цундела. Бакъ йолу мацалла иза ю. ДогӀу дӀахьажа хьо Палестинехь, баккъал даа хӀума доцуш, уьш дитте гӀаш дуий, хене бовлуш бу. Миллионаш юкъахь бехаш берш, уьш ирхъохкалуш леш бу. Мел йоккха башхалла. И башхалла ю вайн аято вайна юьйцург. Иштта юрт масал ду кху аятехь АллахӀ Дала дош дерг: ехаш яра и юрт. Ехаш яра и юрт. كانت آمنة مطمئنة. АллахӀа дукха чӀогӀа чӀагӀдеш боху, царна ца хилла болу кхерам муха, آمنة, тешамаллехь ехаш яра иза. Цхьа а кхерам бацара царна, кхин а тӀе боху АллахӀа, مطمئنة, чӀогӀа синтемаца. Цхьанна а кепара цара сагатдан хӀума дан дацара церан. Оццул чӀогӀа паргӀат, оццул чӀогӀа тешамаллехь, оццул чӀогӀа цхьана а меттера, цхьана а агӀор тӀе бан кхерам боцуш, паргӀат ехаш яра и юрт. Кхин а тӀе шолгӀа дерг: يأتيها رزقها رغدا, чӀогӀа атта тӀедагӀара царна рицкъ. Хьуна догӀий рицкъ атта тӀе? Ну, моццул къахьега деза хьан и рицкъ даккха гӀерташ. Моццул бала хьоьга, ахь моццул тӀаьхьаваьлла лела хьо. ХӀокхахь يأتيها رزقها, шен рицкъ тӀедогӀара царна, цу нахана, رغدا, чӀогӀа атта. ДӀа куьг тоьхчуннах рицкъ хьан тӀедогӀара царна. من كل مكان, массо а агӀор. Массо а меттера и рицкъ дара царна тӀехьэцаделла. Массо а меттера тӀедогӀара царна рицкъ чӀогӀа атта. Хьега дезаш къа, кӀеззиг куьг тоьхчахьана бовлуш, кхин хьега дезаш къа доцуш, чӀогӀа атта рицкъ тӀедогӀара. Уггар адаман тахана оьшуш дерг дац иза. Вай бӀаьзделла лелаш дерг дац иза. И рицкъанца дерг а, цу тешамаллица дерг а, цу кхерамаллехь дехаш а, цу мацаллица дехаш а, вуьзнарг цхьаьна цу мацаллица дехаш дац вай. И дац тахана дуьнен чуьра хьал, дерриге дуьнен чуьра хьал и дац. И хьал дуьйцу АллахӀа кху аятехь. Амма хӀун хилира царна и ду хаза дерг, и ду вайна чӀогӀа кхин дӀа ладогӀа луург? ХӀун хилира оцу кепара Делан ниӀматашца бехаш болчу нахана, оцу кепара чӀогӀа паргӀатонца, оцу кепара чӀогӀа тешамаллица, цхьа а Ӏедалш доцуш, цхьа а набахташ йоцуш, цхьа а арахула лела езаш, я хӀоккуш, я балха эцна полици йоцуш, цхьана а кепара, цхьана а метте хӀиттийна камераш йоцуш, цхьана а кепара кхерам боцуш, оццул тешамаллица дехаш хилла болу и нах, оццул хьега дезаш къа, цхьа кӀеззиг куьг тоьхча, рицкъ АллахӀа тӀедоуьйтуш, чӀогӀа атта шен рицкъ тӀехьэцна, оцу кепара мацаллех а, кхерамаллех а, дерриге агӀо юьстах а йиллина, цхьана а кепара цу шина агӀо сагатдан а ца дезаш, ехаш хилла йолу цу юьртан хьолах церан тӀаьхьало муха хилира? Церан тӀаьхьалонел хьалха хьо хьажа хьо, цаьргара хӀун делира? Царна хӀун тӀедеара, цаьргара хӀун делира хьажа хьо дуьххьара, АллахӀа дуьххьара хьалхадаьккхина ду иза. Цул тӀаьхьа дуьйцу АллахӀа царна хилларг. فكفرت بأنعم الله, Дала шайна делла долчу ниӀматах керстанал дира цара. Дала шайна деллачу ниӀматана хам ца бира цара. Дала шайна деллачу ниӀматан баркалле хила меттана иза Далла дуьхьал даьккхира цара. Дала шайна делла ниӀмат и Делан новкъа хьовзо дезаш меттана, и Делан новкъа дохка дезаш меттана цу Делан некъан дуьхьал даьккхира цара. Дала шена елла йолу тӀехуург и Делан хӀусаме ца воьдуш, и кхечухьа некъаш дӀадастаделира цунна. Дала шена делла долу рицкъ и Делан хӀусаман, Делан динан ца хьовзош, цига и ца духкуш, и цхьана кхечухьа Ӏасаллин дохка вуьйлира иза. Дала шена елла йолу могушалла и Делан дин тӀе ца йогӀуьйтуш и могушалла, и цхьана кхечухьа хьежийра цо и могушалла. Дала шена делла долу хьекъал и Делан дин гӀо дарца и хьекъал ца лелош, цхьана кхечухьа лелийра цо и хьекъал. فكفرت بأنعم الله. Делан ниӀматаца керстанал дира цара. Делан ниӀматах букъ туьйхира цара. Делан ниӀматан баркалле ца хилира уьш. Далла баркалле ца хилира уьш. Дала шайна деллачун шукур ца дира цара. Дала шайна деллачун хам ца бира цара. Аса дерригенаха букъ туьйхира цара. Хила хӀун хилира, ма чӀогӀа хилира тӀаккха хуьлуш дерг, ма сиха хилира царна тӀебогӀуш болу бекхам. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. ТӀаккха АллахӀа цаьрга чам баккхийтира мацаллин Ӏазапаца, кхерамаллин Ӏазапаца АллахӀа тӀаккха цаьрга чам баккхийтира. ХӀунда, я АллахӀ? ХӀунда хӀоттийра ахь цаьрга и мацалла а, и кхерам а царна тӀе хӀунда баийтира ахь? ХӀунда оцу кепара паргӀат дехаш болу и нах, оцу кепара синтемехь, паргӀатонехь болу и нах, оцу кепара цхьа а кхерам боцуш, цхьана а хӀуманна сагатдан ца дезаш, маршонехь бехаш болчу цу нахана кхерам хӀунда баийтира ахь тӀе, я АллахӀ? ХӀунда, я АллахӀ, ас кеппара дӀа куьг тоьхначух аьтто хуьлуш, беркат хуьлуш, цу рицкъан юкъахь дехаш, массо а кеппара и Делан рицкъанаш тӀехӀоттаделла, тӀедоттаделла дехаш долу и халкъ, и нах, хӀунда, я АллахӀ, мацаллица хьовзийра ахь уьш, хӀара дуьне гатдина, я АллахӀ, хӀунда дира ахь иза царна дерриге а? بما كانوا يصنعون, шина дашца царна жоп. بما كانوا يصنعون, цара деш, лелош хилларг бахьана долуш, кхин хӀума дацара-кх. Цара деш, лелош хилларг бахьана долуш, а хӀун дара цара лелош? فكفرت بأنعم الله. Вай хьалхара ма-дешшара аят еана юкъаметтехь, я церан бекхам буьйцу юьххьехь. فكفرت بأنعم الله. Делан ниӀматаца керстанал динера цара. Делан ниӀматаца керстанал динера цара, тӀаккха АллахӀа цаьрга чам баккхийтира, кхерамаллий, мацаллий Ӏазапаца АллахӀа цаьрга чам баккхийтира, بما كانوا يصنعون, цара лелош хилларг бахьана долуш, цаьргара дуьйлуш хилла долу къинош бахьана долуш, церан Ӏесалла бахьана долуш, церан боьхалла бахьана долуш, цара Делан динах букъ тохар бахьана долуш, Делан динах уьш дӀахьовзар бахьана долуш, Далла дуьхьал уьш бовлар бахьана долуш, Дала шайна хьарам динарг цара ца дитар бахьана долуш, Дала шайна ваджиб динарг кхочуш цара ца дар бахьана долуш, Делан дозанаш хедош уьш хилар бахьана долуш, فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. АллахӀа цаьрга чам баккхийтира тӀаккха, мацаллица, кхерамаллица, Ӏазапаца АллахӀа цаьрга чам баккхийтира, بما كانوا يصنعون, цара деш хилларг, лелош хилларг бахьана долуш, цунах АллахӀа тӀаккха бира-кх царна и бекхам, дӀаийцира-кх цаьргара и тешамалла, дӀаяьккхира-кх цаьргара и ризкъан агӀо, дӀакъевлира-кх царна. АллахӀа иштта дийцар доцца цхьана аятехь билгалдора тахана дерриг дуьненахь лаьтташ болу бала. Дерриг бусулба, керста, дерриг дуьненахь лаьтташ болу бала АллахӀа кху цхьана аятехь далийначу масаллица билгалдо вайна дуьнен чохь лаьтташ долу хьал, оцу кепара баьржаш, оцу кепара рицкъан шортонца даха йиш йолуш дара адам. Делахь а, فكفرت بأنعم الله, Делан ниӀматах керстанал дар бахьана долуш, шен керстон дохушехь, Ӏесавалар бахьана долуш, машен тӀе хуъушехь, хьарцхьа волавалар бахьана долуш, шен цхьа болх тӀехь аьтто хуьлушехь, рузбанах дӀахадар бахьана долуш, шен цхьа хӀума нислушехь, шен цхьа хӀума карадогӀушехь, Дела вицвар бахьана долуш, Ӏесаллин некъ болабар бахьана долуш, цу Ӏесалли чу вожар бахьана долуш, цу Ӏесалли новкъа валар бахьана долуш, Делан некъ бицбар, Делан новкъах букъ тохар бахьана долуш, АллахӀа тӀаккха дира-кх царна, بما كانوا يصنعون, цара шаьш лелош хиллар бахьана долуш, и тайпа церан хьал бахьана долуш АллахӀа, فأذاقها الله لباس الجوع والخوف, мацаллица, кхерамаллица АллахӀа чам цаьрга тӀаккха баккхийтира-кх, тӀаккха кхетийра-кх уьш, муха хуьлу тешам ша дӀаэцча, муха хуьлу ша хьал гатдича, муха хуьлу кху дуьнен чохь хьуна ваха, хьуна муха хуьлу хоуьйтуш, хьоьга чам боккхуьйтуш айхьа лелийначух я лелочу цхьадолчух хьо кхетийтархьама, لعلهم يرجعون, кхечу аятехь ма-аллара, юхаберзур бацара техьа уьш, меттабогӀур бацара техьа, кхетар бацара техьа уьш олий, дӀахьажа хьо адаман дага догӀур доцуш, я адамийн дагадар, ша буьйсанна меттадолучу хенахь, ша буьйсанна садаӀа дӀадуьжучу хенахь, цу тайпа хьал хӀуттур ду аьлла, адамийн сурт я ойланга ца догӀучу кепара кхерам АллахӀа муха боссабо дӀахьажа хьо, вай махкашкахь лелаш дерг лаьтташ долчу хьоле дӀахьажа хьо. И хьал цкъа цу хьоле хьажале, ахь ладогӀа цкъа дуьххьара элчан хьадисе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏимран ибн Хьусайн дуьйцу, элчан асхьаб волу, АллахӀ реза хуьлда цунна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа олуш хезира шена аьлла: «سيكون في هذه الأمة», хӀокху умматехь, элира элчано, хӀокху умматан, вай уммат, вай умматан хир ду خسف ومسخ وقذف, латтанаш такхар, латтанаш такхар. Хезий хьуна, латтанаш такхар хир ду бохура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Латтанаш такхар. ومسخ وقذف, кхин и адам ирча суьрте дерзадар, иза хьакхий маймалийн суьрте дерзадар хир ду, стигалара тӀулгаш тохар, и ша тохар далахь, иза а хир ду, кхо Ӏазап дагардира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху тайпа белхаш хир ма ду кху умматехь аьлла. Кху тайпа белхаш лелар ма ду шен умматехь аьлла. خسف ومسخ وقذف, латтанаш такхар, ладогӀахь, латтанаш такхар боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху деношкахь, я кху тӀаьхьара кӀирнашкахь, вайн махкашкахь, вайн года махкашкахь дӀадоьдуш дерг гуш дуй хьуна, лаьтташ долу хьал гуш дуй хьуна, муха латтанаш текха, нехан хӀусамаш царна текхий, шен дерриге дахарца хьан санна, хьан санна, хьо санна гулдина, ахь санна гулдина дара хьуна хала. Ахь хьо санна лелла хир бара хьуна дуккха а, царна юкъахь а, хила тарло хьуна царна юкъахь а. Рузбане ван ламазе хӀотта йиш йоцуш, хӀусам юттуш ву, я балха хьаьдда-ведда лелаш ву, чу воьцург хӀусам йотта гӀерташ, дакъа эца гӀерташ, шен сагатдеш ведда леллаш, хила тарло хьуна царна юкъахь а. Амма цхьана бӀаьрг мехара тохар хан юкъахь, хьера паргӀат маршонехь, дижина Ӏаш долчу адаман шен цу тайпа дерг хир ду аьлла дага а ца догӀуш кепара АллахӀа латтанаш такхдо, خسف, Элчано бохург дара иза. في هذه الأمة, хӀокху умматехь дуьссур долу баланаш ду хьуна, خسف, латтанаш такхар, шен хӀусамаш царна, чохь болу нахаца царна, берриге гулбина бахамаш царна, дерриге дахар, хьайн дахар дӀалуш, ахь йоьттина йолу, хьайн дагана хьоме йолу, хьайн жималла а цу чохь дӀаяьхьна йолу хьан хӀусам текхина дӀайоьду ерриге. Ерриге, ахь бомба тоьхча а, цхьаммо хьуна чу бомба тоьхча а, дистам бара цунах схьаэца хӀума, амма схьаэца цхьа а хӀума доцуш, цхьа а схьаэца кибарчиг ца юьш хьуна, ерриге хӀусам текхий латтанаш дӀадоьлху. Дерриге адамашка хьегна дохкуш долу некъаш, вар кечъеш йолу меттигаш, цкъа латта текхий дерриге хӀаллакьхуьлий дӀадолу. ХӀун дара и дерриге? Элчано дийцинарг дара: في هذه الأمة خسف, хӀокху умматехь хир ду шуна баланаш, таӀзарш, Ӏазапаш дуьссур ду шуна кху умматан, муха кепара, я АллахӀ, латтанаш такхарца хьуна гина долу, хьуна ма-гарра, хьуна гина долу латтанаш такхарца Ӏазапаш хир ду хьуна. فقال رجل من المسلمين, тӀаккха бусалба нахана юкъара, асхьабашна юкъара цхьаммо хаьттира: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, فبم ذاك, хӀунда хир ду иза аьлла? Маца хир ду иза аьлла? Оха хӀун леладахь хир ду иза аьлла? Лар муха дала деза тхо цу хьолах аьлла? Муха кӀелхьардовла деза тхо цу тайпа долчу Ӏазапах аьлла? ХӀун дан деза оха цу Ӏазапах лардала аьлла? Муха, хӀун сагатдан деза оха? Мича хьовса деза тхо? Муьлхарг дӀадаккха деза оха? Я муьлха хӀума тхайгахь сацо деза оха? ХӀун дан деза оха? Ларлуш асхьабех цхьаммо хаьттира: маца, хӀунда, муха дуьссур ду цу кепара долу Ӏазап аьлла? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса кхаа дашаца жоп деллира: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. И цу тайпа долу Ӏазапаш кху умматехь хилур ду хьуна, и цу тайпа долу Ӏазапаш кху уммате дуьссур ду хьуна, и цу тайпа долу Ӏазапаш хӀара уммат дӀалоцур ду хьуна, нагахь цу умматан юкъахь, цу нахана юкъахь, цу къоман юкъахь, цу махкахь нагахь баржахь, совбовлахь, эшар локхурш, и эшаран гӀирсаш, корта бахош долу хӀума леладар, и кхо хӀума, церах цхьацца хӀума юьлху дерг нахана юкъахь совдалахь, тӀаккха хьо хьежалахь цу меттехь, цу махкахь, цу къоман хила кхерам болуш долу Ӏазап, уьш ларбала дезаш долу Ӏазап, уьш кхера дезаш долу Ӏазап ду хьуна, хӀинца-хӀинца латтах кхерам барх, хӀинца-хӀинца цхьана адамах маймал хуьлу-кх, я хьакха хуьлу-кх, я шен суртера АллахӀ сурт эрча доккху-кх цуьнан, я цуьнан хӀинца АллахӀ вайн стигалара тӀулгаш туху-кх, я ша туху-кх АллахӀ, хӀаллакдо-кх адам бохуш, цу кхерамашкахь тӀейогӀуш, тӀейогӀуш стигалахь марха гича, догӀа догӀу, догӀа догӀу аьлла, хьан ойла кхоллаелли хьалха, даг чу кхерам буш, ду теша и догӀа, я ду теша и Ӏазап, ду теша цо дохьург хи, я ду те цо дохьург тӀулгаш я ша, бохуш хьо кхера везаш дерг маца ду? ХӀара кхо хӀума хьо вехачу махкахь гучудаьллехь, хӀара кхо хӀума хьо вехачу махкахь совдаьллехь, хӀара кхо хӀума хьо вехачу махкахь лелаш далахь, эшарш лекхуш совбевллехь, эшаран гӀирсаш, и эшарш ладегӀар, эшарш лекхар, цу эшаран гӀирсаш совбевллехь, корта бахош долу муьлхха кепара башхалла яц, хӀума корта бахош лелош долу хӀума и нахана юкъахь даьржинехь, и совдаьллехь, тӀаккха хаалахь, ТӀаккха кхерам, тӀаккха кхерам, хӀокху Ӏазапаца бу хьуна, خسف ومسخ وقذف, латтанаш такхарца, адамийн сурт эрча даккхарца, царна стигалара тӀулгаш тохарца, цу кепара ду хьуна цаьрга хилла кхерам болуш царна тӀехь лаьтташ долу Ӏазап. Хаттар ду сан, ас дуьйцуш долу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара белхаш хилча, дуссур ду шуна баьхна долу Ӏазап, хӀара белхаш долуш дарий вай, вайн гондахь долчу мехкашкахь? Цхьаммо къовсур доцуш, шеко йоцуш лаьтташ дерг дара, тӀаккха Элчано дуьйцург шеко йолуш дацара. Цо дуьйцург шеко йоцуш кхочуш хила дезарг дара. Цо дуьйцург цхьа а шеко йоцуш ца хилча ца долург дара. Цундела цо вайна шен хьадисехь билгал ма-даккхара хьал ду хьуна гуш лаьтташ дерг. Хир ду баьхна долу, эшарш сов йовлахь, и лоькхуш сов бовлахь, цаьрга ладоьгӀуш сов бовлахь, корта бохош долу хӀума лелош берш сов бовлахь, خسف, латтанаш такхарх ду шуна. Хьо ма мотталахь, и дуьххьара ду, я тӀаьххьара ду, кхерам лаьтташ бу хьуна. И къинош нахана юкъахь мел ду, кхерам дӀабаьлла бац хьуна. Хьо ма мотталахь, цкъа доьжна, хӀинца кхидӀа паргӀато ю, хин цкъа даккхий зенаш ца хуьлуш гӀеххьа тӀехь дели, дац хьуна кхерам, أليس الصبح بقريب, Ӏуьйре гена яц хьуна. И нахана еана йолу Ӏуьйре кхана хьайна кхочий хьуна ца хаьа хьуна. Царна ца моттара хьуна, шайна кхочур ю и Ӏуьйре, я цу тайпа йолу Ӏуьйре. Иштта ду хьуна дуьнен чуьра хьал. Хьо паргӀат ма валалахь, хьо ма мотталахь, хӀара тайпа къинош Элчано цига дийцина долу, дагардина долу и кхо къа нахана юкъахь, хьо вехачу махкахь, хьо вехачу нахана юкъахь, хьан къоман юкъахь и кхо къа лаьтташ мел ду, цига дийцина болу Элчано и кхо кхерам, и кхо Ӏазап, и кхо таӀзар, и иштта тӀедала лаьтташ болу кхерам, и дӀабаьлла бац хьуна. И кхерам хӀора буса хьо метта волуша, хӀора Ӏуьйренга хьо волуша, ахь сагатдан дезаш болу кхерам бу хьуна. ХӀун хуьлу те хӀинца бохуш, кхана Ӏуьйренга волий те, я Ӏуьйренца АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара, я Ӏуьйренца шен хӀума дагахь доцуш, набахта самадаьлла дӀасахьийзаш лаьтташ долчу адаме юккъахь АллахӀа досто теша и Ӏазап бохуш, хьо кхера везаш, и кхерам лаьтташ бу хьуна, и къинош нахана юкъахь лаьтташ мел ду, цундела цу тайпа долу, кхидӀа долу къиношна сагатдан дезарг кхетий хьо? Верриге вуйла, верриге вуйла цу нахана юкъахь йолчу боьхаллина, цу даккхийчу ирчу къиношна. Эшар ладогӀар боьха къа ду, эшар ладогӀар даг тӀе мунепкъалла тосуш къа ду, эшар ладогӀар хьарам ду, эшар ладогӀар даккхийчу къинойх ду, эшар, эшар шайтӀан Къуръан ду, эшар ву адам Дала бохучух гена даьккхина ца Ӏаш, Дала бохург хазарх лег къовла эшар ву, дог къовла эшар ву, Дала бохуш дерг, Дала бохуш дерг хазарх, Элчано бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо даг тӀе дӀакхачарх, хьан дог къовла пардонашца цу эшар ву, хьан эшар даг чохь йолчу, даг чохь гулдала цхьаьнакхета йиш яц, Къуръан, эшар цхьаьнакхета йиш яц. Цхьана даг чохь эшар, Къуръан шиъ цхьаьнакхета йиш яц, эшар цу кепара долу къа ду. Хьайн дагахь, хьайн дагахь ахь хьайн самукъаллина, я цхьа дог ца догӀуш, я зуда ялийчохь, я кхидолчу масане хьолашкахь, я хьайн сагатделлачохь бохуш, ахь хьалатосуш йолу эшар, и декъ, и декъ хьо Далла Ӏеса валар, совранна шен-шен каш ду аьлла, ахь букъ берзабар, ас тӀехь чекхдолуш дац. Эшар АллахӀа стигалара Ӏазапаш доссо кхерам болуш долу къа ду, даккхийчех боьха ирча къа ду, шайтӀан, шайтӀан хьо некъа воккхуш долу къа ду, эшар, эшар, эшаре ладугӀуш долу кегийрхой бу, боьхалли чу боьлхуш берш, боьхалли чу боьлхуш берш, эшаре ладугӀуш болу кегий нах бу, хӀунда аьлча цу боьхалли чу берг керстано хьуна кечдеш дерг, хьуна тӀехь болх беш дерг, кегийрхошна тӀехь болх беш дерг, и эшар ю, и эшар ю къаьсттина кегийрхошна, зудаберашна тӀехь керстано болх беш дерг, хӀунда аьлча эшар ладогӀар тӀехь адам даккхаделлехь, кхидӀа, кхидӀа муьлхха вон хӀума цуьнгара даккха хала дац, муьлхха вочу хӀумане и адам кхидӀа кхаьчна ду, и кийча ду, хӀунда аьлча уггар а боккха цигахь болу кхерам эшаре ладугӀуш долчу адаман дӀахезар дац цкъа а, даг чу кхочур дац цкъа а, Дала боху, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كأن في أذنيها وقرا». АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу вайна, цу эшаре ладугӀуш болчеран хьал цу аятан тӀехьа муха хуьлу церан хьал: «كأن في أذنيها وقرا», шайн лергаш чохь доьттина даш ду моьттур дара хьуна церан. Лерг паттарчий хӀиттийна санна хуьлу хьуна уьш, Дала боху хьоьга ахь цаьрга аьлча, иза تتلى عليه آيات الله, Делан аяташ ахь царна дешча, АллахӀ хӀара боху, Элча хӀара боху, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду, хӀара ваджиб ду ахь аьлча, كأن في أذنيها وقرا, церан лергаш чохь паттарчий йолуш санна, ца хеза царна, ца хеза царна дӀа иза, ца хеза царна иза дӀа, ахь дуьйцург дӀа ца кхочу царна, كأن في أذنيها وقرا، كأن لم يسمعها, шайна хаза ца хезаш санна хуьлу царна, فبشرهم, ахь кхаъ баккха ахь тӀаккха цаьрга, цу тайпа болчаьрга, بعذاب أليم, лазаме долчу Ӏазапаца баккха ахь царна кхаъ. Хьуна кӀезиг хеташ йолчу эшаран бекхам и бу хьуна. Хьуна кӀезиг хӀума хеташ долчу эшаран хьарамал и ю хьуна. Ахь хьайна ладугӀуш, хьайна къа латош ву бохуш йолчу эшарех хуьлуш болу бекхам, خسف ومسخ وقذف, латтанаш такхар, хьуна гуш лаьтташ долу, и кхидӀа долу Элчано дагардина Ӏазапаш, и ду хьуна цу эшарах хуьлуш дерг, и ду хьуна, хьуна гуш лаьтташ дерг. Кхетий хьо, кхерам цу дерригенах а, кхерам цу ладоьгӀуш Ӏаш волчу цхьаннен баций, кхерам массарна а буй, ладугӀучунна а, ца дугӀучунна а, массарна а буй и кхерам. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Хьузайфат ибн Яман, АллахӀ реза хуьлда цунна, дуьйцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «والذي نفسي بيده», шен дегӀ карахь долчунца дуй ма бу ша аьлла, чӀагӀо йира Элчано. И чӀагӀо ца йича, шен къамел бакъдеш волу, бакъдерг бен дуьйцуш ца хиларца АллахӀа шена тоьшалла дина волчу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дегӀ шен карахь долчунца аьлла, дуй биира АллахӀан Элчано. «لتأمرن بالمعروف», дика дерг аша де эр ма ду. «ولتنهون عن المنكر», вон дерг ма де олуш шу хир ма ду. И ши хӀума аша лардийр ма ду иза. Лар ца дой, ваций хьо хьайна хезачохь эшар дӀаяккха олуш, ма до эшаре ла олуш, Ӏадита эшар олуш, и кхидӀа долу муьлхха къа. Ваций хьо, хьо тӀекхаьччохь цу хьолан сагатдеш, бала кхочуш. Ваций хьо, ас латийна яц бохуш, цу хӀуманца кхин бала ца кхочуш лелаш ву хьо? Ловзаргахь вар, цхьана хӀума юучехь вар, ресторанехь вар, кхечхьана вар бохуш, ас латийна яц, накъосташца латийнера, цхьаьнца машенахь вар бохуш. Цуьнца кхин бала ца кхочуш цу эшараца, иштта атта дуй хьуна иза? Иштта атта тӀехдолуш дуй хьуна иза? ДӀаяккха иза. Ма догӀа, хьарам, даккхийчу къинойх, Ӏазапаш дуьсу къа, мунепакъалла даг тӀейогӀу къа. Иза ахь ца латийнехь, и кхерамаш хьуна болуш ма бу. Хьо бехке вацахь, и кхерамаш дӀаболуш ма бац. Вуй хьо иштта кӀезиг терго еш? ДӀаладогӀа ахь тӀаккха кхидӀа. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцучуьнга. Аша лардийр ма ду хӀара. Аша эр ма ду и дӀаяккха. Ма догӀа цуьнга ла. Аша эр ма ду, аша ма алал иза, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ца олий тӀаккха: «أو ليوشكن الله عذابا، أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا منه». ТӀаккха-м АллахӀа шен Ӏазап шуна тӀедоссо, и герга ду шуна. Цига кхерам боккха бу шуна тӀаккха. Дуьйцург хьадисо, вайн дуьйцург дийриг. Я аша дика дерг де, хьаввал рузбан, хьаввал ламазан, хьаввал дарсе, хьаввал Къуръан деша, Ӏамада, хьаввал. Иштта кхидӀа. Дика дерг де олуш, вон дерг дӀаяккха эшар. Ма де, ма леладе корта бахош ерг, хьарам дерг ма леладе олуш. Шу я хир ма ду, даций, тӀаккха Ӏазапа-м и билггал ду шуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечхьана АллахӀа Ӏазап достар хьокъехь дуьйцуш, Элчано аьллачу хенахь цецъяьлча, Ӏаишата хаьттира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана: «أنهلك وفينا الصالحون يا رسول الله؟» ХӀай АллахӀан Элча, Вайн юкъахь дика нах ма бу шорта. И боьхалла, и Ӏесалла, и дерриге хьарам дерг ца лелош нах бац шорта. Иштта дика нах юкъахь боллушехь, АллахӀа Ӏазап доссийна хӀаллакдийр ду вай дика нах а цхьаьна? Элчано: ду дера, элира, дера дуй хьуна, Умар. Къематдийнахь гӀатта мора шен нийят царна вийр ву. Къематдийнахь хьайн нийят хьаьжжина хир бу хьуна бекхам а, амма дуьнен чохь долу Ӏазап цхьабосса хир ду. Дика а, вон а кхуза къестош вац. Ӏазап, Делан Ӏазап тӀедалхо доьлча, дика а, вон а къестош вац, массарна цхьабосса тӀедуш ду и Ӏазап. Хьо кхетий, эшар хьо волчу меттехь, хьан къоман юкъахь, хьан махкахь яьржина елахь, кхерам, и ладоьгӀуш волчун хилла ца Ӏай кхерам, цуьнан санна кхерам хьуна а бу. Цуьнан санна цхьанна кепара кхин цхьа мискъал зарратал цуьнан кхерам сов болуш бац хьайчул а. Цкъа а цуьнга ладоьгӀна воцуш волу хьо а, даима ладугӀуш волу иза а, шу шинне кхерам цхьабосса бу дуьнен чохь берг, дуьнен чохь берг. Эхартахь цуьнан шен хьал хьан хьал, хьайн хьал. Амма дуьнен чохь болу кхерам, Делан Ӏазап тӀедала кхерам, иза цхьабосса бу, цхьа а юкъахь башхалла йоцуш. Хьо мел чӀогӀа дика Делан эвлаяъ валахь, и мел чӀогӀа иблисан новкъахь валахь, цхьа башхалла яц шу шина юкъахь. ТӀедогӀур долу Ӏазапе дилча, цхьабосса догӀур ду шу шина де. Цхьабосса. Цундела со эшаре ладугӀуш вац ала, ахь ког гӀаьцна буьйса яккха йиш йолуш долу хьал дац иза. Ахь сагатдан дезаш ду, хьан лулахо вуй эшаре ладугӀуш, хьан накъост вуй, хьан доттагӀа вуй. Олий ахь, статусехь эшар йолуш тӀехь хӀоттийна видео хӀума гича, олий ахь цуьнга, дӀаяккха иза. Ма дала, ма кхайкха, Делан Ӏазап вайна тӀе ма даладе, ма доладе вайна иза. Олий ахь, маца аьлла ахь тӀаьххьара. Олий ахь, цхьана хьо волчу гулам чохь, WhatsApp кхеран муьлхха чохь, тӀехь эшар йолуш хӀума цхьамма чу тесича, олий ахь, дӀаяккха и кху чу, ма тийса, ма тийса кху чу эшарш. Делах кхера хьайн нах. Ӏазапаш гуш дац шуна, АллахӀ тӀенисдеш лаьтташ долу. Кхера цхьа жима Делах. Делах ца кхерахь, Дала доссочу Ӏазапах мукъане кхера. Олий ахь иза. Ца алахь, и цуьнан болу кхерам хьуна бохург цхьа а башхалла яц. И дика дерг де, вон дерг ма де олуш болу нах буй, уьш цу къоман юкъахь хуьларий, кхачо йолчу барамехь, и вон дерг царна юкъахь даьржинехь а, тӀаккха АллахӀа Ӏазап цига доссош дац. Мел чӀогӀа эшар хьан къоман юкъахь яржарх, хьо дог паргӀат хила мегар ду хьуна, хьан къоман юкъахь нах балахь, цу эшаре ла ма догӀу олуш, и кхайкхош нах хьан къоман юкъахь балахь, тӀаккха хьайн ког хецна наб бен мегар ду хьуна, Ӏазап АллахӀа хӀинца доссор дац хьуна. Делахь хьуна мотталахь, и эшаре ла ма догӀу олуш болу нах до шар чохь цкъа цхьаммо рузбанехь я кхечанхьа хьехамехь дийцича, и чекхдолуш ду, я иттамо, бӀено, эзарно дийцича, и кхочушхуьлуш ду ма мотталахь. Хьан къоман юкъахь маццул процент нах бу, цу и эшар хьарам хилар, ур-атталла йоза яздеш цу бух ша эшар тӀехь йолчу хӀумане хьаьжча, шена гича, ма дӀаяккхара аьлла, йоза ши элп, ши дош яздина, йоза яздеш, маццул нах карабо хьуна, маццул нах бу хьан къоман юкъахь. Хьо цига хьаьжча билгалдер ду хьуна Ӏазапе хьан хилла, я Ӏазапех хьайн дог паргӀат хилла, ког хийца йиш йолуш хьал ду, цига хьаьжча билгалдер ду хьуна. Кхачо йолччул нах хьан къоман юкъахь балахь, эшар мел чӀогӀа яьржинехь а, цуьнга ла ма догӀу, и хьарам ю бохуш дуьйцуш, хаддаза латтош нах хьан къоман юкъахь буй, тӀаккха ахь са ма гатде, Ӏазап дуссур дац хьуна. ХӀунда аьлча Элчано кху хьадисехь дуьйцург хӀара я хӀара шиннах цхьаъ хир ду боху. Шиннах цхьаъ. Я аша дика дерг де, вон дерг ма де эр ду, ца олий, тӀаккха дуьсуш ду Ӏазап. Амма дика дерг де, вон дерг ма де олуш дуй шу, тӀаккха Ӏазап дуьсуш дац. ТӀаккха цу къинах бахьана хӀоьттина АллахӀа, цу къинна тӀехула АллахӀа Ӏазап тӀаккха доссош дац. Хьо кхетий, эшаро хьан лулахочо, хьан доттагӀчо, хьуна вевзачо, ца вевзачо ладоьгӀча кхерам, цхьабосса цуьнан болу кхерам хьайна а буйла, сагатдан дезарг хьо а вуйла, тӀаккха хӀокхахь дац, со молла ваций, со дешна стаг ваций, со Ӏелам стаг ваций, цара цхьаъ аьлча сан дуьхьал дийца хӀума ца хуьлий, цара хьенехо бах, кхинехо бах бохуш дуьйций, и дерриге хьан бала бац, хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду, дӀаалар ду. И дӀаалар бен элчан тӀехь дацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин суна тӀехь дац, цхьанне тӀехь а дац кхин сов дерг. ДӀаалар бен, хьо дӀааьлча ваьлла, кхидӀа шен луъург дийцийта, кхидӀа мегаш ю бахийта, шен каш ду бахийта, хьо кӀордийна бахийта, кхин соьга хӀума ма ала бахийта, шен луъург бахийта, и цӀийла кечийта кхидӀа. Хьо дӀааьлча ваьлла. ДӀааьлча хьарам ю. кхана хӀоттий кхана а хьарам ю, лом хӀоттий юха а хьарам ю, уллохь хӀоттий юха а хьарам ю, хӀора а цхьаъ ву, хӀумма а дац. Цкъа цул кхетар ву, цкъа чуюжур ю цуьнан. Цкъа меттах дер ду цуьнан дог, дӀакхача там бу цуьнан. Цкъа маца ца кхача хьан бала бац, хӀунда аьлча дӀакхачадар, дӀаалар ду. Хьо дӀааьлча хьан ваьлла. Ас селхана аьлла, ас дукха дийцина, ас дукха баьхна, ла ца дугӀу, цо шега ма дийца аьлла, цо шега хӀума ма баха аьлла, цо шена хууш ду аьлла, цо цхьамма муьгуш ю аьлла баха, хьан бала бац, хьо дӀааьлча хьан ваьлла. Хьарам ю эшар ма догӀала, даккхийчу къинойх ю эшар ма догӀала, мунепакъал даг тӀетосучу хӀума ю эшар ма догӀала, шайтӀан зулам ю эшар ма догӀала. Хьуна тӀехь дерг и ду, и дӀакхачадар, и дӀаалар. Ца олий, и юкъара дӀадаьллий, дӀадаьллий хьуна гуш ду хьуна, и даций хьуна гуш ду хьуна, вайна а, вайн гонда махкашкахь а доьссина долчу Ӏазапе хьо хьаьжчахьана, тӀаккха хьуна гуш ду хьуна и даций, и вайн юкъахь а кхочуш ца хиллий, хӀунда аьлча Ӏазап доьссина. Элчано дийцина долу Ӏазап доьссина, муьлххачу къинах дуссур ду баьхна долу Ӏазап. Нис, нис, цу эшарах корта бахочух. Дац и ши хӀума вайн юкъахь лелаш, я даьржина, я кӀезиг ду уьш вайн юкъахь. Цундела цунах хир ду баьхна долу Ӏазапах дуьххьара дерг хасфун, латтанаш такхар. ДӀагуш ду хьуна муха текха лаьттанаш, нехан хӀусамаш дӀахьуш муха текха. И цхьана меттера, я цхьа хӀусам такхийта ницкъ кхаьчча волу АллахӀ, ницкъ кхоччо хьуна диц ма делахь, берриге мохк такхо далахь а, и АллахӀ собаре, къинхетаме ву. Юха кхетар барий те, لعلهم يرجعون, юха меттабогӀур бацара техьа олий, кӀеззиг, сан ца бовлу техьа, кхетий те, меттабовлий техьа, меттабовлий техьа, гӀопалера, хьан сан бовлий техьа олий АллахӀ, кӀеззиг ца кхетахь, тӀаккха тӀаьхьадогӀург кхин доккха хила кхерам бу. АллахӀ лардойла вай шен Ӏазапах дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀа шен дин тӀехь нисдалар шен динах кхетар войла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على